Dab neeg no muaj lub npe hu hais tias Nraug Nrais niam npua ob viv ncaus qaib tham npem. Heb npua qaib, hnub no nej ua dab tsi os? Npua kam nrog peb tham na. Tsis paub hais tias peb tseem tab tom ua teb los. Ua teb los? Yog li peb mam li nrog nej nthuav qhov teb no kom txog muaj nroj yom. Koj tias koj xav pab kuv nthuav no los? Tau kawg, tau kawg, nrog kuv pais. Ub, me ntxhais, tus tub no koj nquag kawg yom. Koj tsis yuav nws ua koj tus txiv kuv thiaj tau ib tug vauv nquag nquag. Ub phauj, txhob hais li ko, hais li ko peb txaj muag li os. Hauv yau niam, koj tsis paub xwb os, Ntxhi txhob txwm hais kom nws nthuav nws thiaj li tsis tau nthuav xwb os. Niag tsov tom nthe neeg, kav tsij khiav mus, ib tsam ces nws tsis pab wb nthuav ces wb ob leeg tau nthuav lub teb no wb ob leeg xwb os. Ne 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 ne, hais yog tsis yog? Niag tsov tom yus niag khuv ntxhais, koj txhob khiav khiav tias Ntxhi muaj hluas nraug, tsis muaj leej twg kam tham koj niag tsov tom tub nkeeg. Nyob zoo, kuv yog Hmoob Meskas, ces kuv mam li yuav nej, nej txhob khwv kuv muab nyiaj nej xwb. Zoo mos, zoo mos. Yog li ces nej tsis yuav tus Hmoob Meskas no xwb na. Phauj, kuv nyiam koj tus ntxhais, hlub koj tus ntxhais, koj ces muab Hmoob Meskas yuav lawm tiag. Hmoob Meskas, Hmoob Meskas qhov twg? Ib zam kev, koj twb tau koj tus pab koj nthuav teb lawm, khiav mus. Kuv yuav nej ob leeg os, ob tug viv ncaus. Yog li ces kav tsij yuav tus niam no nrog thiab mas yog. Txij hnub ntawd mus ces lawv tau Meskas teb lawm, xaus li no xwb.